Hola chicos y chicas, estamos con un nuevo video para el canal. Esta vez de unos tops de juegos, ¿no? Pues el primero vendría siendo Crunch Crunch. Es un juego muy famoso. Aquí se pueden hacer varias cosas, lo que ustedes quieran. Pueden aquí chatear, aquí online, donde vendría siendo otros, ¿no? Ahí poniendo todo eso, ¿no? Martín, así se llama, chino, como se pusieron. Y aquí de otros clanes, y ver el clan y pues irse ahí, ¿no? Ahorita estoy en el clan de mi amigo. Así me se puso DC. Bueno, la D de Daniel, la S de Camilo, o sea yo, la S de Santiago, de un compañero de la escuela, la W de William y la de Arturo también son de mi escuela. Entonces me dijo que pues yo me diera, así que pues acá estamos. Esas son las reglas. Espero que únanse a este canal, ¿no? Vamos a hacerlo grande, ¿no? Por favor, vamos por más suscriptores. Mi amigo Santa Areta así se puso. Tiene, la verdad, tiene 26 suscriptores, amigos. 26 amigos. Por eso. Él es de Ayuntamiento 8, pero pues todo está muy mal, ¿no? Obviamente yo soy mejor, ¿no? Somos del mismo ayuntamiento, pero yo tengo casi todo ya, ¿no? Más al máximo, ¿no? Bueno, pues por favor háganse eso, ¿no? Entonces este fue siendo el top 1, Crunch Crunch. Bueno, estos son de una serie de juegos que ya pasaron de moda. No sé si les importe alguno de aquí, que lo puedan descargar. Por decir, Geometry Dash es todavía es un poco famoso, así que pues ya lo conocen, ¿no? Supongo que ya lo conocería. Bueno, pues ese vendría siendo el primero. El segundo vendría siendo, ¿cómo se llama? Minecraft. Ya todos los conocen, no puede fallar, así que ese lo olvidemos. Es Subway Surf. Bueno, este juego vendría siendo un juego de habilidades, para como para tu dedo, ¿no? Esperemos aquí que carguen y juguemos, ¿no? Para ver, para que sepan más o menos de qué es, ¿no? Vale. Acá ya estaría, ¿no? Esto ya me conecté a mi S y pues necesito recoger esto, ¿no? Que les doné ahí sus esas, ¿no? O me dieron, creo que ellos a mí. Entre mis amigos que tengo en el Face, yo soy el segundo, ¿no? Y acá estaría Camilo, soy no, el primero, ¿no? Ya casi, ¿no? Vale, pues acá vendría siendo, acá deben de formar, cuesta 12,000, cuesta 7,000, ahora la vamos a comprar, ¿no? Pues ya la compré, ¿no? Ahí para que la tenga. Y con el que empieza el personaje es este, ¿no? Ves, con este y este te la dan gratis. Yo estoy juntando monedas para, como ven aquí están mis monedas, para, más bien llaves, ¿no? Para comprar ese, ¿no? Entonces este se gana, ay, me salí, lo siento. Bueno, entonces este se gana, pues, conectándose a Facebook, ¿no? Yo ya lo hice y te dan 5,000 de monedas para que se haga más rápido. Este personaje viene diciendo que en la caja de sorpresas te ganan sus 3 sombreros. Y también puedes hacer todo eso, comprar el resto. Ahorita yo le puedo comprar esto, pero no quiero. También vendría siendo patinetas, ¿no? Para todo. Yo no seleccioné ese personaje, yo quiero el Dino. A ver, vamos a jugar tantito con el Dino. Aquí vendría siendo patinetas y por límites, ¿no? Yo ahorita tengo esta, que esta la tiene activada, se supone. ¿Vale? Esta también se puede. Y acá haciendo 3 misiones te ganas 3 llaves y otro de esos. Por si yo aquí voy 10% de eso, ¿no? Y acá 20%, 3%, ¿no? Acá vendría haciendo todo esto para hacer misiones, ¿no? Vale. Pues entonces aquí ya sería todo esto. Ya mero ya se acaba, solo quedan 2 días. Así que juguemos para que vean, ¿no? Ya vamos a dejarnos de esto. Ojo que con la, se hace para acá,
al principio dicen cómo hacerlo, ¿no? Para abajo, a la izquierda, para acá. Y para activar la patineta le tendrán que apretar 2 o 3 veces en la pantalla. Ahorita lo veremos más adelante. ¿Vale? Entonces aquí coleccionarán monedas, vendría siendo habilidades que te van a poner y todo eso. Sí. Entonces ya luego de eso, esas botas, si te las ganas, vas a poder pues saltar más, ¿no? Ahorita aquí ya me atrapó el S y van a juntar a, ¿cómo se llama? Boomerang. Ahorita ya tengo 21, no sé si se alcanza a ver. Y necesito contar 40, ¿no? Y te darán creo que un premio o algo así, ya no recuerdo mucho, ¿no? Entonces a activar la patineta, 1, 2. Yo le hice 12 con eso, pero ustedes le pueden hacer las veces que quiera hasta que llega. Pero primero deben de tener obviamente patinetas obviamente compradas, ¿no? Ahorita yo tengo 36 compradas. No te cuestan 300 cada una, creo. Ya ves que agarré esta en mis zapatos grandes en patineta. Se ve chistoso con sus bototas y su patineta. Oye, mire, si pierden acá, es como si tuvieran una llave. Como de que te resucitan. Eso. Y lo volví a activar, ¿no? Poniéndole ahí donde dice. Así, ¿no? Le pongo otra vez. Acá, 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 acá. Y ya la tendría, ¿no? Donde está el signo de la patineta, ¿no? Lo pueden intentar cuando las veces que ustedes gusten. Depende de cuántas tienen, ¿no? No tampoco es que, sí se me acabó y lo voy a volver a hacer, ¿no? Bueno, pues te venía haciendo ese top. Ya jugamos un poco mucho. Así que, pues ya nomás ya que perdemos. Era, le iba a explicar. Esto es como un jetpack. Bueno, algo así. Y acá te darán muchas monedas, ¿no? Tampoco quiero que dure mucho el video, ¿no? Vale, entonces ya luego de eso ya sí sería, ¿no? Y ya pues ya te darían las monedas que tú quieras. Vale, pues empecemos con el otro tropo, que vendría siendo el tercero, que se gana el lugar de este Crash Royale, que vendría siendo este juego. Es casi los creadores de Crash lo hicieron la misma historia. Este creo que se llama Los Novios, que me invitó un amigo a pasarla bien. Acá se puede tener novio y todo eso, ¿no? Ustedes lo que usen. Acá ya no se puede hablar online, solo puedes decir hola y acá hablar en tu clan, y acá puedes buscar otros clanes o algo así. Acá puedes ver otras batallas de otros superhéroes, bueno, más bien de otros miembros o compañeros, otras personas atacando. Coliseo Bárbaro, Fuerte P.E.K.K.A, Valle de Hechizos, Arena Real, Arena Legendaria y con sus tropas, ¿no? Aquí el P.E.K.K.A, el P.E.K.K.A Mini, los montas. Estas vienen siendo mis tarjetas. Y esto va para mi amigo Daniel también. Si lo ve, ya ves que aquí ya tengo la ballesta, amigo. Pero también va para todo, ¿no? Es que no me caía mucho, así que bueno, pues acá sería la ballesta, ¿no? Ahorita la voy a usar, la voy a cambiar en vez de esto, ¿no? Bueno, pues ahí estaría, ¿no? Y acá, a ver, deja agarro todas estas y después 3 horas necesitas con 36 minutos para recoger tu otro. Y haciendo batalla ya te ganarás pues eso, ¿no? Te dan gemas a veces en los cofres de metal y te dan monedas, y las monedas sirven y las tarjetas sirven para mejorarlas, ¿no? Otro nivel, ¿no? Pues decir, yo de acá ya no puedo mejorar nada, así que mejoraré al nivel 6 algo. Estos que yo los uso más, ¿no? No, mejora por 400, que ahí estarían al nivel 6. Usar en vez del hechizo, ¿no? Ahí estaría, ¿no? Entonces, bueno, pues eso vendría siendo el S. Aquí estaría tu perfil, qué cargas tienes y todo eso, ¿vale? Ahora vayamos con el top 4, ¿vale? Entonces aquí sería Gangstar Vegas 4.
Dice Gangstar 4, pero yo lo considero más como Gangstar Vegas, como dice aquí en la pantalla, Gangstar Vegas. No sé si esto sea con internet o sin internet, pero creo, es sin internet, apenas que recuerdo. Ahorita que cargue, que estoy comiendo chetos, no me importa ahorita. Vale. Hasta que me cargue bien. Es más o menos como una copia del GTA, ¿no? Voy a continuar donde está. Es como la copia del GTA, ¿no? Aquí puedes comprar tus vehículos, matar gente, comprar armas, asaltar tiendas. Que venía siendo no sé por qué me gané estos pantalones, pero me los gané. Y acá no se traba, no se me traba, mira. Acá le aprietas y todo eso para correr, ¿no? Y acá para puño. Puño. Y acá para activar el... Yo por decir ahorita tengo esta. Y... ¿En serio? Es que le puse menú por accidente. Vale. Y mis dos formas. Y ya nomás le pones así y te los cargas, ¿no? Te los carga a todos, mijas. Te dan balas y todo eso, ¿no? ¿Qué mijo? ¡Apare! ¡Corran! Y así se venía haciendo, ¿no? Y te marca con pet tu coche, ¿no? Acá se puede hacer casi lo mismo. Ahí está tu mapa, te puedes ubicar y todo eso, ¿no? Vale, y ahorita me sube al coche que me está buscando la polis. Y pues nos vamos, ¿no? Vamos a seguirle, ¿no? Me persigue, ¿no? Corre, cochecito, cachita, pero corre. Puedes comprar también coches, puedes hacer misiones aquí del Omni, historial del Omni, entrar. Algo equivocado, creo que así se llama. Desbloquear iniciar. Vamos a hacer algo equivocado, o sea, creo que es el Omni. Solo vamos a hacer esta misión. Nos vamos, espero que no se tarde mucho. A ver, ¿qué estoy haciendo? Tengo que ir ahí donde me marcaron en el mapa. Y ese vendría siendo el top 4, ¿no? Era la misión de esto. Vale. Nada más quiero hacer esta misión y ya, ¿no? Para que no deje asuntos pendientes, ¿no? Más luego. Aquí su coche está chido, puedes chocar otros coches, cargarte las banquetas, todo esto, ¿no? Y por acá, todo eso. ¿Vale? Es... se me lengua la traba. Bueno, lo más olvídalo. Bueno, lo más cercano que esté el Omni será eso, ¿no? Pues ahí, ¿no? En área 51. Lo cual, como en el GTA y todo eso, todos conocen que el área 51 es la zona más peligrosa. Y con todos esos, ¿no? Pues todos sus experimentos en el GTA 1, ¿no? Pues
donde ahí está escondida la minigón, ¿no? Pero no creo que nos lleven al área 51, porque acá ya acabamos, ¿no? Por aquí vamos a entrar. Taxi. O son blindados los coches o yo qué sé. Vale. Aquí está, ¿no? Creo que este es igual que la misión del GTA 5, El GTA 5, Dale, güey. Ay. Vamos, cárgatelos. Me metí otra vez aquí, pues. ¿Qué me dijo? Entrale, tío. Cuando quiera. Ah, no manches. A su chingo. No manches, ¿por qué no le da este? Bueno, pues ya hasta acá lo dejaremos, ¿no? Ya que me maten ahí, ¿no? Vale. Serían todos esos. Espero que les haya gustado el top 4, ¿no? Vale, entonces el quinto top sería de... ¿Cuánto les dije top? 10, ¿no? O 5. Bueno, 10, ¿no? Creo que si eran 10, vale. Sería... ¿Cómo no puede faltar aquí? No, más bien filter.io, ¿no? Acá es la copia de Agario, ¿no? Obviamente. Pues acá me estoy haciendo ganaría un nombre espectacular, Mira, mi nombre. A ver. En mi caso, yo lo tengo en mi celular, ¿no? Creo que también está disponible para algunas tablets. Creo que aquí ya también ya puedes usar. Gusanitos. No sé cómo se pone en eso. Los fines de semana, ¿no? ¿En serio? Bueno, de todos modos quería ver aquí cómo se ponía. Acá. Ahí está. Ahora puedes elegir su color, ¿no? Era este. Quiero uno navideño que vi por aquí, creo. Vamos a hacer este. A ver qué tal, ¿no? Esta aplicación fue la mejor. Aquí sí sé que sí se la rifaron. Bueno, esta actualización de sí me gustó, ¿no? Ahorita en mi celular ya casi ya no tiene mucha pila porque lo he estado usando. Por eso, no, ahorita estoy grabando, ¿no? ¿Por qué la comida se le chiquito se la quita? Vale, sigamos. No la aplicó, bueno. No la aplicó. Ahora las bolitas le hicieron más grandes como de que ya para que sí se las coma, ¿no? Obviamente. Vamos. Está loco ese tío. Está loco. Siempre me matan a mí. 46, en serio. Vamos al top poco, ¿no? Tampoco quiero que dure mucho el video, solo quiero hacer el top, ¿no? Vale, ya olvídalo. Bueno, así sería gusanitos que me gusta jugar, ¿no? No sabía de esta actualización, pero bueno, ya, olvidemos de eso. Entonces este sería bueno, ya, hasta aquí lo dejamos. El top 5.
punto y vale. El top 6 vale, sería Smash It. A mí este juego se me pareció muy bueno, ¿no? Estaba viendo a ver qué sacaba y me puse a investigar, ¿no? Me salió este juego. Está el demo y pueden comprar la versión normal, ¿no? Le lanzas a los vidrios, le tienes que lanzar y te dan monedas, ¿no? Más bien, miren, no sé si se ve bien la barra de allá que va cada que le doy y rompo un cristal. Si me aparecen tus bolas y ahí se te aparecen tus bolas y cada que rompes uno te dan más y con que llegues a la puntuación máxima es hasta tal punto, ¿no? Oh, me dieron. Y si chocas pues te quitan. Pues esas, ¿no? Y eso es los que nada más se me aparecen estos. Así vendría siendo ese, ¿no? De bolitas, ¿no? Y yo en mi opción tengo el demo, ¿no? Y acá le pegan aquí y te darían todas estas cosas. Acá, ¿no? Vale. Hay tus bolitas. Yo estoy guardando ese, ¿no? Porque nunca se sabe cuándo lo utilizarás, ¿no? Así que lo estoy guardando por una ocasión buena y respetable, ¿no? Le darás a estos de acá. Y estos son los únicos que te van a aparecer casi desde ahorita, ¿no? Así sería, ¿no? Yo ya tampoco lo sé, lo tengo y usando esto. Sería esto. Y bolas, bolas. Vale, pues hasta acá llegaría, ¿no? Ya. Ya vamos a perder mis bolas ya. Ya me vale donde caigan ya. Ya. No te quedan bolas por acá decía. Y seguirás, pero no se te guarda tu progreso porque es el demo, ¿no? Vale, ese sería el top 7. Vengamos con el 8, el top 8. 8. Bueno, ya. Este juego que me gustó un poco, me encantó, ¿no? Bueno, me entretenió, ¿no? A mí está un poco difícil, pero es entretenido. No sé si ya lo sepan. Se llama Wordbrain. Wordbrain, así se llama. Es un letras de palabras. Acá te dicen nombres, ¿no? En este cerebrito. Así se escribe, ¿no? Yo jugar. Debes de resolver, ¿no? Ahorita yo voy en el caracol, ¿no? Mira, en la hormiga y en el caracol, ¿no? Le pone 9. Entonces debes de buscar una palabra. Pues sí. Pol. Pol. Poli. Así, ¿no? Poli o así. Algo que vaya aquí, ¿no? 1, 2, 3, 4. 4 palabras. Más, no. Map. Está un poco complicadito. Y pues podrían hacer aquí esto, ¿no? Así. Vale. Espero que les haya gustado este juego. A mí me entretenió mucho, la verdad. Que ya ahorita ya me aburre un poco, pero está bueno, ¿eh? Voy en el nivel 9, ¿no? Como ven. Vale. Bueno, va. Ese sería el top 8. Y el número 9 vendría siendo Boss 4. Así se llama. Boss 4.
2-4, búsquenlo, a mí se me está descargando. Es un juego muy bueno, es de golpear a tu jefe, ¿no? Al momento de golpearlo te suelta monedas, esas monedas tú las recoges y te sirven para, pues, comprar armas o lo que quieran, ¿no? En mi caso este es el jefe y el juego está en inglés y acá están las bombas y cabum, cabum, cabum. Y le pueden agarrar al jefe. ¡Fum! ¡Pum! El chiste es de que quede lo más golpeado. En mi caso, yo ya tengo esta. Le puedo dar. Ay, no, rellenarlo de pintura por malo. También tengo de armas, acá se puede. Tengo esta que está chida. Y así le vendría el mío, ¿no? Y lo dejamos sin calzones ya. Se le ve su pi. No quiero ser malo, pero se le ve su cosita, ¿no? Acá vendría siendo, aquí serían las estas, pues todo eso, ¿no? Las misiones. Y le pueden comprar vidas y todo eso, ¿no? 800. Yo esta ya la había comprado, creo. Le dan balas, ¿no? ¿No? Es un juego muy divertido. Pueden lanzar lápices, todo, de todo tipo, ¿no? Para torturar a tu jefe. Vale. A ver, vamos a comprar esta. Vale. También con bombas funciona que me compre esas. Con plumas no he comprado nada. Con bolas de fuego he comprado los soldaditos. Ejército. Contra ese soldadito. Estaría, ¿no? Todo como en una pistola, ¿no? Bueno, eso sería y ya ganaría sus monedas. Las agarras y ya. Vale. Hola. ¿Ya me atacaron? Ah, no. A ver, cuánto llevamos grabando. 27 minutos, ya se hizo muy largo. Vamos rápido, ¿va? Este es el número 9. El número 10 es 13 maneras de cómo golpear a tu jefe. Puedes descargar más, ¿no? Ahorita que me abra el juego aquí, está chido, ¿no? Para mi opinión. Ahorita que lo cargue. No va a cargar nada. Que a veces se me traba. Como ven, aquí se me traba. No sé por qué. Por eso, no es de mi papá. Bueno, ya, eso no importa ahorita. ¿Vale? Bueno, hasta acá lo dejaremos. El chiste es de que el juego está chido. No sé si ya lo conozcan. Wack Boss. A ver si me lo abre, ¿no? Mi celular. Está chido. Se puede... debes de encontrar las 13 maneras. No todas. No, todo lo que se te aparece así va a ser, ¿no? Entonces así empiezas. Ahí está. ¿No? Testar. Lo malo de esto es algo, por decir, acá hay una. Como la de Sub-Zero, ¿no? Agarra. ¿Te enoja? ¡Faz! Pero lo malo es de que cada que pasa uno creo que debes de ver un video. No, ya no. Acá están los guantes de Hulk. Como yo ya lo hice, como de que ya hace todo, ¿no? Pues este día, ¿no? Bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. Dejen sus links y comentarios. Vale. No sé ni qué abrir acá. Hola chicos y chicas, estamos con un nuevo video para el canal. Esta vez de unos tops de juegos, ¿no? Pues el primero vendría siendo Crunch Crunch. Es un juego muy famoso. Aquí se pueden hacer varias cosas, lo que ustedes quieran. Pueden aquí chatear, aquí online, donde vendría siendo otros, ¿no? Ahí poniendo todo eso, ¿no? Martina, así se llama, chino, como se pusieron. Y aquí de otros clanes, y ver el clan y puedes irse ahí, ¿no? Ahorita estoy en el clan de mi amigo. Así se puso. DC. Bueno, la D de Daniel. La S de Camilo, o sea, yo. La S de Santiago, de un compañero de la escuela. La W de William y la de Arturo también son de mi escuela. Entonces me dijo que pues
yo mentir, así que pues acá estamos. Esas son las reglas, espero que únanse a este canal, ¿no? Vamos a hacerlo grande, ¿no? Por favor, vamos por más suscriptores. Mi amigo Santa Areta, así se puso, tiene, la verdad, tiene 26 suscriptores, amigos, 26 amigos, por eso. Él es de ayuntamiento 8, pero pues todo está muy mal, ¿no? Obviamente yo soy mejor, ¿no? Somos del mismo ayuntamiento, pero yo tengo casi todo ya, ¿no? Más al máximo, ¿no? Bueno, pues por favor háganse eso, ¿no? Entonces este fue siendo el top 1, Crunch. Bueno, estos son de una serie de juegos que ya pasaron de moda. No sé si les importe alguno de aquí, que lo puedan descargar. Por decir, Geometry Dash es todavía es un poco famoso, así que pues ya lo conocen, ¿no? Supongo que ya lo conocería. Bueno, pues ese vendría siendo el primero. El segundo vendría siendo, ¿cómo se llama? Minecraft. Ya todos los conocen, no puede fallar, así que ese lo olvidemos. Es Subway Surf. Bueno, este juego vendría siendo un juego de habilidades, para como para tu dedo, ¿no? Esperemos aquí que cargue. Y juguemos, ¿no? Para ver, para que sepan más o menos de qué es, ¿no? Vale. Acá ya estaría, ¿no? Esto, ya me conecté a mi S. Y pues necesito recoger esto, ¿no? Que les doné ahí sus esas, ¿no? O me dieron, creo que ellos a mí. Entre mis amigos que tengo en el Face, yo soy el segundo, ¿no? Y acá estaría Camilo, soy el... No, el primero, ¿no? Ya casi, ¿no? Vale, pues acá vendría siendo... Acá deben de formar, cuesta 12,000. Cuesta 7,000, ahora la vamos a comprar, ¿no? Pues ya la compré, ¿no? Ahí para que la tenga. Y con el que empieza el personaje es este, ¿no? Ves, con este y este te la dan gracias. Yo estoy juntando monedas para... Como ven, aquí están mis monedas para... Más bien llaves, ¿no? Para comprar ese, ¿no? Entonces este se gana... Ay, me salí. Lo siento. Bueno, entonces este se gana... Pues... Conectándose a Facebook, ¿no? Yo ya lo hice y te dan 5,000 de monedas para que se haga más rápido. Este personaje viene diciendo que en la caja de sorpresas te gana sus 3 sombreros. Y también puedes hacer todo eso, comprar el resto. Ahorita yo le puedo comprar esto, pero no quiero. También venía siendo patinetas, ¿no? Para todo. Yo no seleccioné ese personaje, yo quiero el Dino. A ver, vamos a jugar tantito con el Dino. Aquí vendría siendo patinetas y por límites, ¿no? Yo ahorita tengo esta, que esta la tiene activada, se supone. ¿Vale? Esta también se puede. Y acá haciendo 3 misiones te ganas 3 llaves y otro de esos. Por si yo aquí voy 10% de eso, ¿no? Y acá 20%, 3%, ¿no? Acá vendría haciendo todo esto para hacer misiones, ¿no? Vale. Pues entonces aquí ya sería todo esto. Ya miro, ya se acaba, solo quedan 2 días. Así que juguemos para que vean, ¿no? Ya vamos a dejarnos de esto. Ojo que con la se hace para acá. Al principio dicen cómo hacerlo, ¿no? Para abajo, a la izquierda, para acá. Y para activar la patineta le tendrán que apretar 2 o 3 veces en la pantalla. Ahorita lo veremos más adelante. ¿Vale? Entonces aquí coleccionarán monedas, vendría siendo habilidades que te van a poner y todo eso. Sí. Entonces ya luego de eso, estas botas, si te las ganas vas a poder pues saltar más, ¿no? Ahorita aquí ya me atrapó el S y van a juntar a, ¿cómo se llama? Boomerang. Ahorita ya tengo 21, no sé si se alcanza a ver. Y necesito contar 40, ¿no? Y te darán creo que un premio o algo así, ya no recuerdo mucho, ¿no? Entonces a activar la patineta, 1, 2.
Yo le hice 12 con eso, pero usted le pueden hacer las veces que quiera hasta que llega. Pero primero deben de tener obviamente patinetas obviamente compradas, ¿no? Ahorita yo tengo 36 compradas. No, te cuestan 300 cada una, creo. Ya ves que agarré esta en mis zapatos grandes en patineta. Se ve chistoso con sus bototas y su patineta. Oye, mire, si pierden acá, es como si tuvieran una llave. Como de que te resucitan. Eso. Y lo volví a activar, ¿no? Poniéndole ahí donde dice. Así, ¿no? Le pongo otra vez. Acá. Y ya la tendría, ¿no? Donde está el signo de la patineta, ¿no? Lo pueden intentar cuando las veces que ustedes gusten. Depende de cuántas tienen, ¿no? No tampoco es que, sí se me acabó y lo voy a volver a hacer, ¿no? Bueno, pues te venía haciendo ese top. Ya jugamos un poco mucho. Así que, pues ya nomás ya que perdemos. Era, le iba a explicar. Esto es como un jetpack. Bueno, algo así. Y acá te darán muchas monedas, ¿no? Tampoco quiero que dure mucho el video, ¿no? Vale, entonces ya luego de eso ya sí sería, ¿no? Y ya pues ya te darían las monedas que tú quieras. Vale, pues empecemos con el otro tropo, que vendría siendo el tercero, que se gana el lugar de este Crash Royale, que vendría siendo este juego. Es casi los creadores de Crash lo hicieron la misma historia. Este creo que se llama Los Novios, que me invitó un amigo a pasarla bien. Acá se puede tener novio y todo eso, ¿no? Ustedes lo que usen. Acá ya no se puede hablar online, solo puedes decir hola y acá hablar en tu clan, y acá puedes buscar otros clanes o algo así. Acá puedes ver otras batallas de otros superhéroes, bueno, más bien de otros miembros o compañeros, otras personas atacando. Coliseo Bárbaro, Fuerte P.E.K.K.A, Valle de Hechizos, Arena Real, Arena Legendaria y con sus tropas, ¿no? Aquí el P.E.K.K.A, el P.E.K.K.A Mini, los montas. Estas vienen siendo mis tarjetas. Y esto va para mi amigo Daniel también. Si lo ve, ya ves que aquí ya tengo la ballesta, amigo. Pero también va para todo, ¿no? Es que no me caía mucho, así que bueno, pues acá sería la ballesta, ¿no? Ahorita la voy a usar, la voy a cambiar en vez de esto, ¿no? Bueno, pues ahí estaría, ¿no? Y acá, a ver, deja agarro todas estas y después de 3 horas necesitas con 36 minutos para recoger tu otro. Y haciendo batalla ya te ganarás pues eso, ¿no? Te dan gemas a veces en los cofres de metal. Y te dan monedas, y las monedas sirven y las tarjetas sirven para mejorarla, ¿no? Otro nivel, ¿no? Pues decir, yo de acá ya no puedo mejorar nada, así que mejoraré al nivel 6 algo. Estos que yo los uso más, ¿no? No, mejora por 400, que ahí estarían al nivel 6. Usar en vez del hechizo, ¿no? Ahí estaría, ¿no? Entonces, bueno, pues eso vendría siendo el S. Aquí estaría tu perfil, qué cargas tienes y todo eso, ¿vale? Ahora vayamos con el top 4, ¿vale? Entonces aquí sería Gangstar Vegas. Dice Gangstar 4, pero yo lo considero más como Gangstar Vegas, como es aquí en la pantalla, Gangstar Vegas. No sé si esto sea con internet o sin internet. Pero creo, es sin internet. Apenas que recuerdo. Ahorita que cargue, que estoy comiendo chetos. No importa ahorita. Vale. Hasta que me cargue bien. Es más o menos como una copia del GTA, ¿no? Voy a continuar donde está. Es como la copia del GTA, ¿no? Aquí puedes comprar tus vehículos, matar gente, comprar armas, asaltar tiendas. Que venía siendo no sé por qué me gané estos pantalones, pero me los gané.
Y acá no se traba, no se me traba, mira. Acá le aprietas y todo eso para correr, ¿no? Y acá para puño. Puño, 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 puño. Y acá para activar. Yo por decir, ahorita tengo esta. Y... ¿En serio? Ah, es que le puse menos por accidente. Vale. Y mis dos armas. Y ya nomás le pones así y te los cargan, ¿no? Te los cargan a todos, mijas. Te dan balas y todo eso, ¿no? ¿Qué, mijo? Ay, pones. ¡Apare! ¡Corran! Y así se venía haciendo, ¿no? Y te marca con P tu coche, ¿no? Acá se puede hacer casi lo mismo. Ahí está tu mapa, te puedes ubicar y todo eso, ¿no? Vale, y ahorita me subo al coche que me está buscando la polis. Y pues nos vamos, ¿no? Vamos a seguirle, ¿no? Me persigue, ¿no? Corre, cochecito. Cachita, pero corre. Puedes comprar también coches, puedes hacer misiones aquí del Omni, historial del Omni, entrar. Algo equivocado, creo que así se llama. Desbloquear iniciar. Vamos a hacer algo equivocado, o sea, creo que es de el Omni. Solo vamos a hacer esta misión. Nos vamos, espero que no se tarde mucho. A ver, ¿qué vendría haciendo? Tengo que ir ahí donde me marcaron en el mapa. Y ese vendría siendo el top 4, ¿no? Era la misión de esto. Vale. Nada más quiero hacer esta misión y ya, ¿no? Para que no deje asuntos pendientes, ¿no? Más luego. Aquí su coche está chido, puedes chocar otros coches, cargarte las banquetas, todo esto, ¿no? Y por acá, todo eso. ¿Vale? Es... Lo más se me lengua la traba. Bueno, lo más olvídalo. Bueno, lo más cercano que esté el Omni será eso, ¿no? Pues ahí, ¿no? En área 51, lo cual como en el GTA y todo eso, todos conocen que el área 51 es la zona más peligrosa y con todos esos, ¿no? Pues, todos sus experimentos en el GTA 1, ¿no? Pues donde ahí está escondida la minigón, ¿no? Pero no creo que nos lleven al área 51, ¿eh? Porque acá ya acabamos, ¿no? Por aquí vamos a entrar, taxi. O son blindados los coches o yo qué sé. Vale. Aquí está, ¿no? Creo que este es igual que la misión del GTA 5, ¿eh? El GTA 5, ¿eh? Dale, güey. Ay. Vamos, cárgatelos. Me metí
metí otra vez aquí, pues. ¿Qué me dijo? Entrale, tío. Cuando quiera. Ah, no manches. A su ching. No manches, ¿por qué no le da este? Bueno, pues ya hasta acá lo dejaremos, ¿no? Ya que me maten ahí, ¿no? Vale. Serían todos esos. Espero que les haya gustado el top 4, ¿no? Vale, entonces el quinto top sería de... ¿Cuánto les dije top? 10, ¿no? O 5. Bueno, 10, ¿no? Creo que si eran 10, vale. Sería... ¿Cómo no puede faltar aquí? No, más bien Filter.io, ¿no? Acá es la copia de Agario, ¿no? Obviamente. Pues acá me estoy haciendo semanario, un nombre espectacular, ¿eh? Cambio mi nombre. A ver. Ya en mi caso, yo lo tengo en mi celular, ¿no? Creo que también está disponible para algunas tablets. Creo que aquí ya también ya puedes usar. Gusanitos. No sé cómo se pone en eso. Los fines de semana, ¿no? ¿En serio? Bueno, de todos modos quería ver aquí cómo se ponía. Acá. Ahí está. Ahora puedes elegir su color, ¿no? Era este. Quiero uno navideño que vi por aquí, creo. Vamos a hacer este. A ver qué tal, ¿no? Esta aplicación fue la mejor, ¿eh? Aquí sí sé que sí se la rifaron. Bueno, esta actualización de este sí me gustó, ¿no? Ahorita en mi celular ya casi ya no tiene mucha pila porque lo he estado usando. Por eso, no, ahorita estoy grabando, ¿no? ¿Por qué la comieron de los chiquitos? Se la quita. A ver, sigamos. No la aplicó, bueno. Me la aplicó. Ahora las bolitas le hicieron más grandes como de que ya para que sí se las coma, ¿no? Obviamente. Vamos. Está loco ese tío. Está loco. Me matan a mí. 46, en serio. Vamos al top poco, ¿no? Tampoco quiero que dure mucho el video, solo quiero hacer el top, ¿no? Vale, ya olvídalo. Bueno, así sería gusanitos que me gusta jugar, ¿no? No sabía de esta actualización, pero bueno, ya olvidemos de eso. Entonces este sería bueno, ya, hasta aquí lo dejamos. El top 5 Sil.io. Vale. El top 6 vale, sería Smash It. A mí este juego se me pareció muy bueno, ¿no? Estaba viendo a ver qué sacaba y me puse a investigar, ¿no? Me salió este juego. Está el demo y pueden comprar la versión normal, ¿no? Le lanzas a los vidrios, le tienes que lanzar y te dan monedas, ¿no? Más bien, miren, no sé si se ve bien la barra de allá que va, cada que le doy y rompo un cristal, si me aparecen 2 bolas y ahí se te aparecen tus bolas y cada que rompes uno te dan más y con que llegues a la puntuación máxima es hasta tal punto, ¿no? Me dieron. Y si chocas pues te quitan
Y eso es los que quiero, es que nada más se me aparecen estos. Así vendría siendo ese, ¿no? De bolitas, ¿no? Y yo en mi opción tengo el demo, ¿no? Y acá le pegan aquí y te darían todas estas cosas. Acá, ¿no? Vale. Hay tus bolitas. Yo estoy guardando ese, ¿no? Porque nunca se sabe cuándo lo utilizarás, ¿no? Así que lo estoy guardando por una ocasión buena y respetable, ¿no? Le darás a estos de acá. Y estos son los únicos que te van a aparecer casi desde ahorita, ¿no? Así sería, ¿no? Yo ya tampoco los tengo y usando esto sería esto. Y bolas, bolas. Ya, ¿no? Vale, pues hasta acá llegaría, ¿no? Ya. Ya vamos a perder mis bolas ya. Ya me vale donde caigan ya. Ya. No te quedan bolas por acá decía. Y seguirás, pero no se te guarda tu progreso porque es el demo, ¿no? Vale, ese sería el top 7. Vengamos con el 8, el top 8. 8. 8. Bueno, ya. Este juego que me gustó un poco, me encantó, ¿no? Bueno, me entretenió, ¿no? A mí está un poco difícil, pero es entretenido. No sé si ya lo sepan. Se llama Wordbrain. Wordbrain, así se llama. Es un letras de palabras. Acá te dicen nombres, ¿no? En este cerebrito. Así se escribe, ¿no? Yo jugar. Debes de resolver, ¿no? Ahorita yo voy en el caracol, ¿no? Mira, en la hormiga y en el caracol, ¿no? Le pone 9. Entonces debes de buscar una palabra. Pues sí. Pol. Pol. Poli. Así, ¿no? Poli o así. Algo que vaya aquí, ¿no? 1, 2, 3, 4. 4 palabras. Más. No. Map. Está un poco complicadito. Y pues podrían hacer aquí esto, ¿no? Así. Vale. Espero que les haya gustado este juego. A mí me entretenió mucho, la verdad. Que ya ahorita ya me aburre un poco, pero está bueno, ¿eh? Voy en el nivel 9, ¿no? Como ven. Vale. Bueno, va. Ese sería el top 8. Y el número 9 vendría siendo Boss 4. Así se llama. Boss 4. Boss 4, búsquenlo, a mí se me está descargando. Es un juego muy bueno, es de golpear a tu jefe, ¿no? Al momento de golpearlo te suelta monedas, esas monedas tú las recoges y te sirven para, pues, comprar armas o lo que quieran, ¿no? En mi caso este es el jefe y el juego está en inglés y acá están las bombas y cabum, cabum, cabum. Y le pueden agarrar al jefe. ¡Fum! ¡Pum! El chiste es de que quede lo más golpeado. En mi caso, yo ya tengo esta. Y le puedo dar. Ay, no, rellenarlo de pintura por malo. También tengo de armas, acá se pueden. Tengo esta que está chida. Y así le vendría el medio, ¿no? Y lo dejamos sin calzones ya. Se le ve su pi. No quiero ser malo, pero se le ve su cosita, ¿no? Acá vendría siendo, aquí serían las estas, pues todo eso, ¿no? Las misiones.
y le pueden comprar vidas y todo eso, ¿no? 800. Yo esta ya la había comprado, creo. Le dan balas, ¿no? ¿No? Es un juego muy divertido. Pueden lanzar lápices, todo, de todo tipo, ¿no? Para torturar a tu jefe. Vale. A ver, vamos a comprar esta. Vale. También con bombas funciona que me compré esas. Con pluma no he comprado nada. Con bolas de fuego he comprado los soldaditos. Ejército, contra ese soldadito. Estaría, ¿no? Todo como en una pistola, ¿no? Bueno, esa sería y ya ganaría sus monedas. Las agarras y ya. Vale. Hola. ¿Ya me atacaron? Ah, no. A ver, ¿cuánto llevamos grabando? 27 minutos, ya se hizo muy largo. Vamos rápido, ¿va? Este es el número 9. El número 10 es 13 maneras de cómo golpear a tu jefe. Puedes descargar mano. Ahorita que me abra el juego aquí, está chido, ¿no? Para mi opinión. Ahorita que lo cargue. No va a cargar nada. Que a veces se me traba. Como ven, aquí se me traba. No sé por qué. Por eso, no es de mi papá. Bueno, ya, eso no importa ahorita. ¿Vale? Bueno, hasta acá lo dejaremos. El chiste es de que el juego está chido. No sé si ya lo conozcan. Boss. A ver si me lo abre, no, mi celular. Está chido. Te puede... debes de encontrar las 13 maneras. No todas. No, todo lo que se te aparece así va a ser, ¿no? Entonces así empiezas. Ahí está. ¿No? Estar... lo malo de esto es algo, por decir, acá hay una. Como la de Sub-Zero, ¿no? Agarra. Te enoja. ¡Faz! Pero lo malo es de que cada que pasa uno creo que debes de ver un video. No, ya no. Acá están los guantes de Hulk. Como yo ya lo hice, como de que ya hace todo, ¿no? Pues este día, ¿no? Bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. Dejen sus links y comentarios. Vale. No sé ni qué habría acá.